Ég er komin hér inn á vinnustofu á dvalarheimilinu Hlíð á Akureyri og er búin að finna hér mann sem að býr til listaverk úr mandarínukössum. Okkur lík forvitna að vita hvernig það hægt. Gísli, þú ert algjör galdramaður, heyr ég. Nei, ég bara málað því. Þetta ekki næstu að sama. Nei, það er ekki. Ég náttúrulega alinn upp íla við smíðar, sko. Já. Fæði mig að bæði skipa og húsasmíðar, sko. Og þú ert vestmanningur, er það ekki? Ég er stamt að tekið eskviðingur, sko. Já. En ég eitthi lengst hluta ævinna í Vestmanningur, sko. Já. Eða 43 ár. Já. En maður verður vist að hafa fæðstar til að vera talin Vestmanningur. Já, ég veit það ekki. Ég tel mig alltaf að feka við Vestmanning, heldur eskviðing. Þannig séð, sko. Já. En hingað ertu komin og mér er sagt að það sé verið að safna fyrir þig svona mandarínukössum. Já, þeir bara koma inn. Þeir komin. Já, jólin koma, sko. Hvernig breyturðu þessum kössum í svona kirkjum? Sko, þeir eru svona, svo þau það er svona. Já, það er bara mjög stilt. Svo þeim allt enn og það, sko. Já, þið séð þú ert búin að taka þá í sundur. Já, þetta er botnin, sko. Já. Undar þeim og hann nýtist mér undir kirkjurnar alveg. Já. Og séð þið svo undir þessari þarna, það er 2,5 botn, sko. Já. En vegna ég fekk stóra kassa, þá get ég notað þetta í heilu lagi. Mm-hmm. En þetta nýtist alltaf einhvern veginn, sko. Er þetta sæmilegt efni? Þetta er þokkalega gott, misjafnlega gott samt út í það er misjafnlega bogið líka. Já. En það er þetta rétt að þetta er bara með einu lista, sko. Svo til þess að þessu sé til haga haldið, þá er þetta semst að ropin mandarínur. Já, það er það, sko. Þetta fyrir í gaflana. Það fara 2 svona í gaflana, sko. Og í turninn, ég þarf að auka við turnana, sko, til þeir eru heldur og mjóið. Ég hef aukið við það svona með listum í hornunum, sko. Já. Fyrirmyndin er Landakirkja í Vestmanneyjum, já. Og ef ég á að segja ykkur eitthvað svona sögun af henni, þá er hún frá 1770-80 sem hún byggð. Hún er steini og það er á annan metri þykir veggirnið henni. Það er ekkert annað, sko. Það er ekkert annað. Og hún stóð líka margt af sér. Hún stóð allt af sér, sko. Já. En svo aftur á móti, fólkirkjan, hún er ekki nema síðan 1950, sko. Aha. Við kláðum að mála þarna 55. Þetta var svona áfangavinna, sko. Já, þannig að þú hefur heldur betri handleikið. Já, allt þetta ég fermdist í þessa kirkju, sko. Þú fermdist í henni. Þannig að maður, og í tvígang búin að vera að mála hana innan og eins og utan, sko. Já. Þannig að ég þekki hann alveg út og einn. Hvað ertu lengi að smíða landakirkju úr mandarínukössum? Ég veit það ekki. Það er ómögulegt að segja út af því að ég þarf alltaf að fara í bið þegar límið er að þorna. Þannig að fljótt að þorna þetta lím sem ég nota. Já. Kannski eftir hálftíma er það allt orðið fast og þannig að lengi að þá er ekki hægt að ná því sundu helst. En ég er hérna svona oftast að ég kem svona 10 litið og er svona framöndið hátegið eða hálftólf þá er það. Og svo er ég að dútla við þetta svona framöndið kaffið. Sko, Sigtryggur Jónsson, hann byggði þetta hús 1901. Þegar húsið var 38 ára gamall, þá var ég í þessari íbúð hérna, hafa mínu ömmu. Nú, þannig að hvert hús sem þú gerir tengist þér? Það tengist mér svona, já, sko. Og nú, það stóð nú til einu sinna að eyða því, sko. Jú. Þegar hafa verið að gefa við það, þá kveiknaði nú í því. Já. Og þannig að andarnir vildi ekki hverju hús. Sennilega ekki, sko. Þetta er svona, þetta er ekki alveg, það kemur jarðfylling hérna, alveg hérna upp að, sko. Ég slefti því og setti bara tröppuðn í staði, sko. En þetta hús, þetta hús byggði faðir minn í Vestmanneyjum. Já. Og hérna byggjaði ég minn búskap og hérna fæddust dætur mínar í þessu húsi, sko. Mm-hmm. Þetta er ekki gaman að geta gert þetta? Jú, svo er ég nú eiginlega með hugmynd af húsinu sem ég fæddist í Austur Eskifirði. Ég er með mynd af því. Já. Og það eru 100 af núna eftir áramótin eða svo til. Já. Sér 2014, já, þá 100 af sína afinn byggði húsið, sko. Já. Og það er ennþá í eigu fjölskyldunar, sko, eða ættinu. Og við hvað götu stendur þá, Eskifirði? Það stendur eiginlega við Hlíðarendabraut. Já. Ef þú keyrir þarna út eftir, þú veist hvað er út eftir, það er austur. Jú. Þá kemur þess kannski að mjög stóru viðurlegu húsi utanlega í bænum, já, sem að ég sinni prestsetur. Já. Það er hérna gömul mynd sem er tekið fyrir fram að það hús, sko. Já. Þetta er daldið merkilega persóna hérna, svo sem hérna á endanum. Já.
Þetta er Rannveig Þorsteinsdóttir, alþingismaður og lögfræðingur. Já. Já. Var hún Eskfirðingur? Nei. Nei. Hún er ættuð úr Suðursveitinni. Við erum öll komin úr Suðursveitinni, sko. Já, já, já. En takk fyrir að taka mót okkur og leifa okkur að skoða þetta, þessi verk. Já, það er nú gera. Lítið að takka fyrir það. Já, þetta er ekki allir að gera. Það er alveg ljóst. Nei, þetta skeður ekki að hvernig degi svona, nei. Sko. Og ég get alveg sagt þegar ég var búin að vera með þetta í kollinum í kirkjunum í fjöldum og gál. Þá ætli ég að stíða, sko, því að ég held að þetta væri svo mikið verk, en það hafði samt, sko. Já.